Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi dai hta grau nna hpung jawng masat laban rai u ga, ngu nna, ma ni hpe tsawra la nna e, shi a lahpyen de shaga la hkra rai nna shaman ya nga ai, ma ni a jinghku Hkristu Yesu anhte hkye hkrang la Madu a mying ningsang hta e kalang mi bai shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, hpung jawng nhtoi masat hku na anhte galaw nga ga ai re ai. Rai yang gaw, hpung jawng ngu nna anhte tsun dat ai ahkying aten hta e, anhte kalang lang gaw ma ni kaw sha anhte kre mat ai e. Yang gaw, hpung jawng ngu nna anhte tsun dat ai ahkying aten hta e htaw, nursery ngu ai e, grai naw kaji ai ma ni kaw nna, sak kung du hkra re, asak pang hte pang re nna, hpung jawng ngu nna e, tinang asak aprat hta hkan nna, Karai Kasang a mungga hte shingrau hte re nna, prat hkrun lam hpe gaw gap lu na matu, anhte hpung jawng ngu ai masing hpe, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku nna mung galaw nga ga ai re ai. Tim ya, dai ni anhte America mungdan kaw gaw, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e anhte sharin sara ni mung grai hkum tsup ai hku na anhte n lu shi ai ga ai re ai majaw, anhte asak pang hku na sak kung daram du hkra anhte garai n lu galaw shi ai hta e, hpung jawng ngu nna tsun dat ai ahkying aten hta e, ma ni a na Sunday school madang hpe sha anhte naw mahta rai nna, anhte naw galaw nga ahkying aten re ai majaw, dai ni na mungga gaw, grau na gaw ma ni hte seng ai mungga rai nna, grau na ma ni hpe bau maka nga ai kanu kawa ni a na prat hkrun lam hta e, anhte a na singawm sa lam hta e Karai Kasang shaman ya ai kashu kasha ni hpe mungga hte shingrau nna, gara hku nna me e bau maka na, gara hku nna me sharin achyin na, gara hku nna lam madun matsun na, ngu ai lam ni hpe e, anhte grau nna n-gun la lu na matu mungga hpe e hkyen da nngai re ai. Mungga ga baw hpe, ma ni hpe shareng, sharin, sharai, shagrau nga ga, ngu na jaw da nngai re ai. Ma ni hpe shareng ga ngu na tsun ai ten a gawng ba mat na matu n re, jahpu shareng ga. Ma ni hpe sharin ga ngu ai ten hta e, sharin kalang sharin ai hte ngut ai n re i, achyin ai ngu ai Jinghpaw ga kayep gaw lawm taw re ai. Achyin ai ngu ding yang shani shanang na singawm sa lam hta anhte galaw ra ga ai re ai. Sharai ai ngu tsun dat ai hta kalang sha sharai di na ngut mat ai n re. Shanhte a na prat hkrun lam hta mungga hta ding ding chye hkawm sa na matu sharai ngu ai ga si hta e, shading ai ngu ai ga kayep galoi mung lawm nga hpe e, anhte myit dum na na re ai. Shagrau ngu na tsun dat ai kalang hta e, grai hkrak e tin e ngu na tsun dat ai hta n lawm ai, sha-a ai ngu hta, shanhte a na singawm sa lam hta shagrau sha-a, ndai lam hpe tsun kabrawng dat dai a nhkan e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai prat hkrun lam langai mi hpe e, byin shangun mayu ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe, ma ni hpe shareng, sharin, sharai, shagrau ai prat hkrun lam hku na anhte a singawm sa lam hpe gaw gap ga, ngu na ga saw mayu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, ma ni hpe e, shareng ga, sharin ga, sharai ga, shagrau ga, ngu na tsun dat ai ahkying aten hta e, anhte kaning re makau grup yin, kaning re shinggyim wuhpawng, kaning re mungdan hta e, anhte kashu kasha ni hpe anhte bau nga ga ta, sharin nga ga ta, lam madun nga ga ta, ngu ai lam hpe ma, anhte n sawn shachyaw yang gaw hkai n mai na re ai. Dai ni anhte nga pra nga ai mungkan ndai gaw, tawng ya mi na aten hta anhte manu shareng ai ngu hpe e manu shayawm mat ai prat re ai. Anhte shagreng ra ai ngu ai lam hpe e shagrawp ai mungkan langai mi rai taw nga ai ahkying aten le hpe anhte dum ra na re ai. Lai sai ahkying aten hta e, yubak ngu na anhte hkap la tawn da hpe e, yu maya she re dai me gaw hkai shinggyim ndai singawm sa lam hta ra ahkyak ai, mayu ai majaw byin ai rai nga, shinggyim ahkaw ahkang she re gaw, nga nna atang ahpa rai mat ai mungkan re ai. Ga shadawn hku na tsun ga nga yang, mungga lam hta hkan nang hkan sa ga le, ma ni hpe mungga hta npawt hkri dun nna sharawt ga nga jang, mungkan hta tang pyaw shalai ai brang lang masa hpe ra taw nga masha ni, wu, ndai ni grai conservative byin ai she rai nga, their mind is just so much conservative nga di na i, ahpa atang rai na, mungga hta e maju jung wa na hpe tsang nna, mungga hpe e yu maya shatai nna, ma ni a na prat hkrun lam n nga, makau grup yin na ramma shi shadang sha ni a prat hkrun lam hta wang lu wang lang brang lang, your life is your choice, come on man, nga di na i, tsun taw nga ai mungkan hta anhte ma ni hpe bau ra nga re ai. Tinang a amyu hpe tsawra ga, ngu na byin ai ga, ngu na anhte tsun shakut ai ahkying aten hta, anhte hpe gara hku nga shamying wa ai. Wu, dai ni gaw grai racist byin ai she rai nga ai, nga di na i. Mungkan hta yawng blending, today's world. Grau na America zawn re gaw nga taw nga aten hta shahtam gaw, this is a melting pot. Tinang a na amyu htunghking ningli lam hpe e, grai rai na tsun ai ni hpe gaw, ndai ni gaw dinglai myu tsaw myit rawng ai extremist ni hku na, dai ni mungkan hta tsun jahpoi wa ai mabyin masa hta anhte ma ni hpe bau nga ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, mi tsun ai hte maren, chyum mungga hta yubak re yaw ngu nna tsun tawn da lam ni law law hpe e dai ni gaw, anhte hpung magam gun ni nan nan pa naw e, rai n kai re shara ni hta e, anhte kashu kasha ni mai pyaw wa ai mung masa lam, shing n rai, dai system hpe gaw gap wa na mabyin masa lam hta e, anhte grai n-gun jaw nang ai ni grai law wa gaw, dai ni na mungkan na yawn hpa kaba langai mi rai nga re ai. Dai zawn re ahkying aten hta e, anhte kanu kawa shara kaw nga taw nga ni, manu maka e, English hku tsun nga, overwhelming byin ai e, tinang dang di lu ai atsam re hta jan taw hpa hpe galaw na re pa naw, n chye mat na zawn re, myit shaw shi shap hpa mahkrun ni law law pru nga re ai. Ma ni a na prat hkrun lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta mung, kanu kawa ni tsun ai gaw myu mi, jawng kaw na sara sara num ni n nga i, makau grup yin kaw na peers pressure ngu ai nga i, manaw manang ni e me tsun ai, peers ngu gaw manaw manang hpe tsun ai i, friends ngu ma tsun ma, peers pressure ngu grai hkrit ra re. Kanu kawa ni gaw, tin e, ndai gaw Karai Kasang a mungga hte n htan shai yaw nga na tsun shakut taw ten hta, shanhte manang ni gaw, "Man, it doesn't matter, come on, man, enjoy your life," nga na i. Dai gaw n chye enjoy galaw ni mahtang she, mana taw zawn zawn rai na, i tinang prat hpe n chye pyaw la zawn zawn rai nna, ma ni myit shaw shi grai shap, pressure re ai. Pressure and challenges are overwhelming into our kids' life nga i. Anhte a ma ni a na prat hkrun lam hta e, dai zawn rai na byin taw nga ahkying aten re ai. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, kamsham ai anhte nlang hte na prat hkrun lam hta e, myit mada shara jaw ai Madu Yesu naw anhte lu nga re majaw, dai ni na mungkan gaw gade wa mi, dinghku mi byin taw nga rai timung, anhte a na myit mada shara n nga mat ai gaw n rai nga ai. Mungga hta mahta nna, anhte kashu kasha ni hpe nang ngai naw bau nga rai yang, mungga hta mahta nna, anhte a kashu kasha ni hpe nang ngai naw bau nga rai, sharin nga rai yang, mungga hta mahta nna, ndai ni a na prat hkrun lam hpe lam naw madun nga rai yang, anhte hta e myit mada shara ngu ai kam shut shara n nga nga ai. Hpa majaw ndai ga hpe tsun nga ta nga yang, dai ni na mungkan a na n hkru n shawp ai lam ngu gaw, lai sai aten hta mung law law nga lai wa sai re. Ya anhte hkrum kadup nga ga ai. Htawm hpang e mung matut na naw, ndai hta grau ai sawng ai mabyin masa lam she nga na re ai. Rai timung, dai zawn e mabyin masa lam hta e, mungga hta e ngang ngang kang kang rai nna, tsap taw nga ni a prat labau gaw, ban hte ban tsun hkai na matu kasi la hpa, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng hpa, asak hkungkawm sa lam hpe e gaw gap lu na lam re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, myit n kanyung mat ga, anhte a na kanu kawa shara, kaji kawoi shara hta e lu nga ga ai ngu ai lam hta e, mi tsun lai wa sai mabyin masa lam hta mi rai pra nga ga rai timung, mungga hta e npawt hkridun shatai let, anhte kashu kasha ni a na prat hkrun lam hpe e shareng ai, sharin ai, sharai shading ai hte e na shagrau sha-a rai yang gaw, shanhte a na prat hkrun lam hpe e myu a arawng, mung a gintawng hku nna gaw gap lu na matu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu kashu kasha ni ngu ai tsang de anhte woi sharawt lu na re ai. Lata san tawn da ai chyum mungga gaw, Ga Shagawp sara wa na laika ni hta na, daw kaba 22 kaji 6 rai nga ai. Ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai. သူငယ်သွားရာလမ်းဝ၌ ဆုံးမသွန်သင်လော့။ သို့ပြုလျှင် သူသည် အိုသောအခါ ထိုလမ်းမှမလွဲ လိုက်သွားလိမ့်မည်။ Ndai chyum mungga hpe e nye kasha yan, ndai Sunday school lung ai, grau na gaw, ndai Marshallese jawng lung ai ahkying aten hta e, ngai Jinghpaw hku ma lu ai i, Myen hku ma alut lu wa. Dai aten hta ngai myit la lam hta, aw, mara she rai nga ai re ai. Tsang se tsang, ban hte ban e na i, shanhte a na asak aprat hta hkan nna, ngai sharin na matu, sharai na matu, shanhte hpe lam madun matsun na matu, lit lu ai she rai nga ai, ngu ai lam hpe, ngai kawa shara kaw e nga ahkying aten hta e, ndai hpe e myit dum la nngai re ai. Shanhte hpe hpa majaw sharin ra ga ta, ngu ai lam hpe e, anhte npawt sharawt lu na matu gaw, shanhte a na prat hkrun lam ni wa, anhte a matu kai rai na manu dan dik ai she rai nga hka, ngu ai lam hpe e, nambat langai nang ngai anhte yin la ra re. Dai majaw, nambat langai hta dai ni na mungga hpe e, htawn tsun wa ahkying ten hta, anhte a kashu kasha ni hpe shareng ga, jahpu shareng ga, ndai lam hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, jahta mayu nngai re ai. 127 lang na shakawn kungdawn hta e, kashu kasha ngu gaw chai la pai lu ai n re ai. Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Kana nsi nai si shabrai zawn rai nga ai. Asan sha tsun tawn da i. Yehowa jaw na me she anhte kashu kasha ngu hpe lu ai re ai. Dai ni nang ngai anhte kamsham ai makam hta e, lai sai prat ban ni hta e grai kaja i, hpunau ni hku na tsun ga, ကောင်းမှုကုသိုလ်လုပ်ခဲ့လို့ ဒီဘဝမှာ ငါတို့ လူလာဖြစ်ရတာ မဟုတ်ဘူး။ အဖေအမေအနေနဲ့ ငါတို့ ကံစုံတာ မဟုတ်ဘူး။ Anhte hpe Karai Kasang nan nang hpe kawa shara kaw tawn da, kanu shara kaw tawn da na, anhte kasha ngu hpe shi ap tawn da ya re ai. Ndai gaw coincidence n re i, တိုက်ဆိုင်မှုကြောင့် ငါတို့ ဖြစ်လာတာမဟုတ်ဘူး။ Karai Kasang a na yaw shatawng shada lam hte nang hpe ngai hpe kanu kawa shara aya hta jaw nna, kam kaba let ap tawn da ai Karai Kasang jaw ai sali wunli ni rai nga ai, ngu ai hpe e, nang ngai anhte mu lu na re ai. Dai ga shaka dingsa na, shakawn kungdawn sara wa gaw, shi a na kashu kasha ni law law hpe shi lu ai ahkying ten a, aw, nye kashu kasha ni hpe ngai sharin ra nga hka, dai majaw ngai sha e, ngai sha e, ngu ai shakawn kungdawn laika ni i law law hpe e, anhte lu sharin la zawn, ga shagawp sara wa shi kasha na ban prat du ai ten hta mung, dai lam hpe e matut na hkring htawng shachyaw nga ai. Dai hte maren sha, Madu Yesu Hkristu a na prat ban du ai ten hta, anhte yawng chye ga i, ma ni hpe hkum shinggan hkum pat hkum kau da. Mana shawng shana gaw, o, nye kasha nang tsawm mai, ticket mari ya di na, an la tatawn ngu ai hpe i, Madu Yesu Hkristu a na, ndai anhte shinggyim masha ni a na gawng malai tai ai, machyi mana hkam ya ai, hkungga nawng ai lam hpe e, manu maka pya zat i grai hkrak ai hku na, Colorado base ni rai nga i, dai ni shanhte sa madun ai hpe, o, bat la tak kasu kaw sa yu hkrup nngai re ai. Tayuk sawng ai ni mung, i hkrang shala ni, grai ram ram dawa le, nye makau kaw na, mahkawn kasha langai gaw, wu she ngan e hkrap ai law, wu she ngan e hkrap ai law, o Madu Yesu Hkristu a na, anhte shinggyim masha ni a na yubak lawt lu na matu i zingri zingrat ai daw hta du ai ten, o, makau de bai yu dat ngu, hpaw mi, hpunau shajang num langai mi mung yung gaw akam asham rai na, Madu Yesu Hkristu a na tsinyam tsindam lam hpe hkam sha nang di na shi hkrap nga. Hkrak hkrak dawa le, dai ga e langai mi lak mi alai rai dai ni na mungga hta htuk manu dik ai langai lawm ai gaw, Madu Yesu Hkristu a na ma prat, Madu Yesu Hkristu a na mi tsun ai 12 ning prat ladaw hta i myit sha anhte, kanau kasha ringnu sam woi hti maw wa chyum mungga hta Yesu Hkristu a na gawng shingyan tsawm htap galu kaba myit nyan hpaji kungzet na Karai Kasang a man masha man hta myi man pa lu ai, nawku htingnu Yerusalem na mabyin hpe anhte hti rai nga. Dai lam hpe shanhte shalawm da na matu n malap da ma ai. Dai hta grau nna Madu Yesu Hkristu kaba wa nna, Karai Kasang a mungdan hpe hkaw tsun hkai dan di na manu maka kyin dik ai ahkying aten hta i, masha wunawng wa shi hpang kaw hkan nang nga aten hta, kashu kasha ni mung hkan zaw zawk nang ai i, zaw zang jang gaw, sape ni gaw, dai ma de ni hpe hkum shinggan mu, ma ni hpe hkum shuk shanuk hkum di hkun mu, ma ni hpe kajet ai hpe mu jang, Yesu daru nna, Kauri ga gaw daru ai, anhte Myitkyina bu ni gaw hta ai, kajet ai i, ngu majaw, dai mabyin masa lam hpe e, Madu Yesu sape ni hpe galaw nna me, ma ni hpe ngai hpang de wa shangun u. Yesu shi a na lahpyen hta e shadun da hkra rai di na i, ma ni hpe akyu hpyi shaman ya ai, pya kwat ai hpe mu ai ahkying aten hta, aw, Yesu na hkye hkrang la ai lam ngu wa i, anhte kaba ni matu sha n re, kashu kasha matu mara ni yawng a na matu mung lawm nga ai ngu hpe e, sa mu mada la. Madu Yesu Hkristu manu shadan ai kashu kasha ni hpe dai ni nang e anhte kanu kawa shara hta nga na, anhte bau nga, sharin nga, lam madun nga re ai. Dai majaw chyai la pai n mai i. Dai majaw shareng ga, jahpu shareng ga ngu nna tsun wa ahkying aten hta e, anhte na singawm sa lam hpa, anhte na kashu kasha ni hpe kaning re zai ladat hte rai nna, anhte jahpu shareng na rai nga ga ta? Myit yu hpa rai nga re ai. Dai ni na law la ai mungkan a na schedule ni law law hta i, anhte kalang lang dinghku nta masha ni hpe aten jaw na n loi ma dai. Ma ni hpe grai tsawra law ngu timung, kalang lang anhte na tsawra ai ladat ni gaw, anhte kashu kasha ni hpe jahpu shareng ai daw kumla naw n pawk ai i. Anhte law law lang na ga ma langai mi i, kawa aten tup shi hpe chyu kau da na, nta kaw sha sharawng da aten hta lani mi, bungli sa mahka hta e i, kawa hpe tsun ai nga, "Awa, nang lani mi bungli sa yang gumhpraw gade lu ai rai," nga na san nna i, shi a na lu lawm ai byek san ni mahkawng da hte na kawa hpe jaw na, "Awa, dai ni bungli hkum sa le, ngai hpe aten jaw rit," ngu na i, kawa na tsawra myit, kawa na jahpu shareng let woi ginsup ai lam hpe marit kasit nga ai i, ma langai a na shagoi gara ai lam hpe hti yang i, ngai kawa langai hku na grai sharin la i, myit karaw kata kau hkra. Mani ngai nye kasha yan kaw ngai sa i, nye madu jan kaw kyin taw re ai majaw, dai ma lamang tep seng na, o shi jawng laika ni kyin ai rang ngai hkrai kagat ma wa i. 3000, ma yan hte hkrum na matu ngai 3000 jan maw daw gawt dai, ngut ai hpang, shanhte kaja wa lu hkrum wa 20000 sha re. Ngai myit yu gaw i, shan mung laika law daw hte hpa hte nya hte 20000 e. Ndai bat mi ngai n sa kaw re yang, nye kasha ni hpe ngai aten jaw ai ngu ai, nye a na prat ladaw kaw na nye ma ni hte ngai lu kanawn mazum ai i, ngu majaw, dum dum hte hte tsun shaga lu ai. Dai lam ni hpe ngai bai shayawm gaw hkai n byin na re, mani marang ma kai htu gaw i, e gaw ngai dai de sa mawt wa i. Aba gaw shi laika galaw ra nga di na aten n lu jaw, tim ngai myit yu, mun hte aten lu jaw, aten myit kata hkai lum ai i, shi hte rau an wa sa tau seng gaw myit tsun shaga hkat ai na, mun e gara hku hpa nya kwi kwa lu shaga, oh, ngai lam kaw wa aten hta ngai dum ai i. Rai nga ai, dai ni na mungkan hta anhte pu ba ahkying aten ni law law nga ai i. Kaga jang nhpraw tam pra mai lam hte seng na anhte kashu kasha ni hpe e, anhte aten n lu jaw ma dai mabyin masa lam hta ngai myit chyam yu i. Ngai tam taw nye jang nhpraw nta gaw hkai hpabaw a na matu re ta? Kaning re a matu ngai tam nga n ta? Nye a jang nhpraw sut lu nga mai gan chying ai lam, nye kashu kasha ni hpe brighter future na matu ngu na gaw di ai gaw re wa. How about the present? Ya dai ni na anhte ngu na, ya anhte kashu kasha ni hpe naw mai jaw nga ahkying aten ni hpe, anhte a na htawm hpang na mabyin ngu ai lam hte galai sha gaw dam rai re yang, tsawra ai nu wa ni, tim ya hten hkan ngai gai kabu i IKBC ni hpe yu aten hta e, ma ni a na gawdin ginsup ai lam ni n nga i, ma ni a na seng ang ai amyu sha jawng n nga, amyu myu lam ni hta e, ahkying aten jaw ai, we are in good shape rai law, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, anhte kanu kawa ni hpe ma shagrau mayu le i ngu mayu. Matut na anhte kashu kasha ni hpe jahpu shareng ai ngu ai lam hta e, don't compare with the number you can save in your bank i ngu mayu. Gade law wa ngu hte sha n re, anhte a na quality time, ma ni hte rai na, shanhte a na byin mayu ai lam ni, byin ging ai lam ni hpe e shakru nna i, anhte lam madun dat lu na matu aten ahkying la ai gaw, ma ni hpe jahpu shareng ai ngu ai, dai hta grau ai gaw, hkai n nga na sai. Shani shanang na sangawm sa lam hta shana, yup rawng yup ra rai machyu wa aten hta e, tin e, ya, wa jaw gaw bungli sa taw nga ai, anu ni kyu hpyi ga le i, shing ring kawa bungli sa rai yang, ding, kanu ni ding ngu tsun, kanu bungli sa rai yang kawa ni gaw, gai, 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 wa sha ni wa rit, wa rit. Awa hte rau sha nna, dai ni tup, nan nau ni hpe makawp maga bau sin wa Karai Kasang hpe chyeju dum ga. Dai na tup bau sin ya na rai nga, Yesu hpe anhte sangawm sa lam hpe ap ga, ngu ai lam ni le i ngu mayu gaw, jahpu shareng ai ngu na tsun wa ahkying aten hta e, nang ngai anhte kashu kasha ni hpe ahkying aten jaw ai lam ni gaw, grai na ahkyak na re ngu hpe nambat langai, sharin ai sharai maga de rai n lu wa shi yang, anhte kashu kasha ni a na prat hkrun lam hpe jahpu shareng na matu, nu wa ni hpe dai ni hpung jawng laban nhtoi hta kalang bai ga saw mayu re ai. Lahkawng hta e, sharin achyin ai lam hpe, dai ni nang ngai anhte galaw ra na re ai. Chyum mungga hta e myit nau ga shagawp shara wa tsun ai rai nga ai, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi sha lam n yit na re, numsha ni a matu gaw dinggai wa yang pyi naw lam n yit na re ai. Dai ni na ahkying ten hta ngai nu hpe ma chyeju dum nga i. Ya ngai dai ni a lut lu ai chyum mungga ni law law gaw, nu sharin ya mungga ni kaw na re law, nu wa ni. Sunday school kaw sa na i, nu gaw la san san re. Nu sha dai ni Sunday school na ni hpa sharin ya ma a rai nga na sharin wa san san re rai sa. Yang gaw nu hpe gara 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 ngu lam hpe tsun dan ai jang, nu hte jahta byin ai i, Mawshe na lam ni hpe ngai jahta yu lai wa nngai. Abraham na lam ni hpe ngai jahta yu nngai. Yawsep a na lam ni hpe ngai jahta yu ten hta i. Kalang la, nu shi chye hte mi ngai hpe bai jahkum sutsup ai i. Dai hta e ngai pra lu ai, ndai shara gaw ngai tsap lu ai, nu a chyeju ni rai. Ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, ngu na saw, train up your child the way he should go, nga English gaw saw, train up. Sharin ai sha n re i, ya ndai gaw, anhte Jinghpaw ga si hpe anhte lang ga nga yang gaw, ndai hta e anhte a na sangawm sa lam hpe, shanhte a na sangawm sa lam hpe, pawn ba lakawn lanawn dat ai, ngu ai ga si hpe lang yang kau na kaja na re ai. Hebre laika, Hebre ga si hka gaw, chanuk ngu ai wa mi rai malu da law. Dai chanuk ngu gaw hpa lawm a ta nga ya, dedication ngu ai. Na na sangawm sa lam, nye a sangawm sa lam hpe, ngai ndai kashu kasha ni a matu ngu na nan, alak mi san tawn da i, nawng jau tawn da, dedication lawm ai re ai, chanuk ngu ai Hebre ga hta e. Dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe train up ngu na tsun dat ai dan, man, this is a mandatory i. Karai Kasang ngai hpe laksan mi, nyin nang hkang n nga i. Ya anhte bungli gaw e, mandatory ngu na tsun dat jang gaw, kadai maw excuses n lu mat sai i. Tinang gaw ahkang nga jang gaw, mai la ni la, mai la ni gaw, gara hku ma bungli dai hpe n mai pyat mat sai, mandatory rai nga gaw. Ya dai ni anhte kashu kasha ni hpe train up, sharin u, Jinghpaw gaw sharin u, သူငယ်သွားရာလမ်းဝ၌ ဆုံးမသွန်သင်လော့, ဆုံးမသွန်သင် ai ngu ai ndai gaw, dai ni nang ngai anhte kanu kawa ni lu ai lit kaba langai mi re ngu hpe, nang ngai koi yen n mai, no, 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 no. Kachyi ma koi yen n mai. Ndai lit hpe anhte lu nga ga ai re ai. Ai jang gaw, the way he should go. Shi hkan mai lam hta ngu na tsun dat ai aten hta e, anhte kashu kasha ni a na n bung hkat ai atsam ningja hpe anhte chye da ra na re ai. Ma langai hte langai gaw, gawng shingyan tsawm htap galu kaba lam hta ngai hte ngai n bung ai, physical development hta shanhte ngai hte ngai n bung ai i. Nkau kau ma ni gaw wa hkawm hkawm ai lanyan ai, lawan ai, rawt tsap ai lawan ai lanyan ai, dai ngut ai hpang kagat hkawm ai lanyan ai, laika ga si ga ngau ni hpe i shanhte tsun na matu lanyan ai lawan ai ni nga. Dai rai majaw, gawng shingyan galu kaba physical development hta n bung hkat ai. Hkam kaja lam ma langai hte langai n bung hkat ai re ai. Wa manang na kasha pa naw dai lu galaw gaw, nye kasha hpe mung dai n tik n nang nga ru law law maya u. Nye kasha hta nga taw nga atsam marai hta hkan nna npawt sharawt na, anhte kanu kawa ni chye ra i. Dai ngut ai hpang, nyan atsam marai, ma langai hte langai hkap la lu ai, nkau mi nyan gai jan taw ni nga, nkau mi loi ra taw nga ni nga, nkau mi pungman i normal hku na rai taw ni nga. Nye kasha gara hpan hta lawm nga ai, dai ni hpe ngai gara hku ya dai ni na i, hpungtang hpaji ni mung tsaw wa ahkying aten hta hpaji mu nu ni, matsun tawn da lam ni hta i, mungga hta na anhte gara hku di na, kanawn mazum masa lam ni, langai hte langai n bung hkat ai re ma ni na atsam marai. Dai rai majaw, tinang a na kashu kasha ni a na asak aprat, shanhte a na hkam la mai ai lam hta nang kaw tsun nga, Chyum mungga gaw kup tsup ai ngaw dai rai nga i. Anhte mungkan masha ni hpe gaw Karai Kasang robotic zawn zawn rai na i, yawng hkra rai na, atsam ningja maren sha n di da la. Dai majaw, Chyum laika kup tsup ai ngaw nang kaw mu ai, shi hkan mai ai lam hta sharin u. Hkap la lu ai capacity, shanhte gin shalat lu ai atsam rai langai hte langai n bung hkat ai i. Dai hpe nang ngai anhte chye na hkawn hkrang ai hte rai nna, anhte matut na sharin jahpat sa. Hpa majaw sharin ra ta? Ma ndai ni a na prat hkrun lam gaw nation building, amyu hte mungdan a na gam maka hpe gaw gap ai. Dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni hku na gaw amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai hpe 2027 ning du hkra anhte sa na re ai. Sasana ladaw i 150 ning wa hpring ai ten du hkra, dai kaw na pa naw matut na sa na zawn re plan naw nga ai da, hpa majaw, anhte a na ginra lam hta i grai rai na, anhte naw gaw sharawt ra lam ni law law naw nga taw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw dai hpe i myit n chyan shaw. Tara Jahprang laika daw kaba 6 hpe anhte hti wa ahkying ten hta, ndai gaw, lani mi na nhtoi hta ya shanhte ndai Tara Jahprang laika daw kaba 6 hkrun lam gaw rai taw nga aten rai nga i, Moba pa gaw naw but nga ai. Hpawt ni hpra ni nga yang ga sadi da ai mungdan de shanhte shang nna, mungdan gaw gap ai lam hpe galaw sa wa na re. Dai zawn re ahkying aten hta grai ahkyak ai nation building hta lawm taw nga ai ma ni a na prat hkrun lam hpe, anhte kanu kawa tai nga ni kaning hku di na re ta? Karai Kasang gaw Mawshe hpe matsun shangun ai. Kaning nga ta? Israela amyu e madat u. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe kanu kawa ni a na lit yaw, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Kanu kawa ni Karai Kasang shawng nan matsun ai. Na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, asak hkrung sa lam mahkra hte ngu tsun ai lachyum rai nga. Nang tsawra nga u. Dai hpe na a, nye a prat hta kasi hku na nang tawn da u, hpun da hku na tawn da u. Ga ndai na a ningsha ni hpe nang sharin achyin, ya nang Jinghpaw ga si, nang sharin achyin ya na rin dai. Shani shanang na asak hkrung sa sharin achyin na ndai nga re majaw, gara hku, gara shara gaw, nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai tsun nga lu na rai ndai. Ga ndai hpe na a lata hta kumla tai nga na matu hkang da nga nna, na a myi man na, na a myi a lapran e masat dingsat laika tai nga na rai lit dai. Na ga dai hpe na a nta chyinghka kadun hte na a mare chyinghka hta mung ka da na rai nga ai. Ya dai ni na technology prat kaw du wa ten hta i, ma ni mung na kaw chyawp ra hte shachyawp kaw di shanhte madat mayu sha madat taw, anhte kanu kawa ni tsun ai ga hpe shanhte hpe tsun la lu na matu ahkang pa hpyi ra madang de du magang ai i, gawk kata gaw rawng ma jang najat kaba shakap kaw na hpa rai taw re mung n chye mat sai. Dai Karai Kasang a myit masin mahkra hte, kraw lawang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra u law, tinang ngu na sharin na matu, achyin nga na matu, shani shanang nang nta e dung nga yang mung, shinggan pru wa yang mung, lam e hkawm wa yang mung, ndai hpe tsun taw nga. Dai majaw, mayat na ga nhpaw kaw ngai tsun ai dai rai nga i, overwhelming pyi, kanu kawa ni a matu grai yak ai i, ya dai ni na prat hta e. Hka nta kata rung wa jaw, gawk kata gaw game gaw kasup taw yang, shat sha saw pa grai yak mat ai law, yak yak taw wa. Byin mai yang gaw shat pa wa hpai bawt na asin hte pyi du mat ai i, ngu mi gaw. Anhte shalawn gaw ga le, nu wa ni, big fat discipline ni hpe anhte galaw ra i. Hka sha ku gaw rau hpe sha taw gaw, hpawng kun hte yu taw, zawn re mabyin masa lam ni i, yawn hpa re ai dai. Sha 9 kaw sha nga ten hta, numsha ndai carrot ndai kaning nga i, namchyim lu ai rai. Yang yi ndai kaning nga namchyim lu ai, ndai tauba si kaning nga, ma ni hte jahta na kumla n nga mat sai. Moi, nu ni wa ni kaba wa shaloi le, ning re shan lu sha na matu pa gayak dawa le ngu nna, kup tsup wa Karai Kasang a chyeju lam ni hpe jahta dan na ga baw n pru mat. Lu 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 sha taw nga gaw, Karai Kasang a chyeju re ai ngu na jahta dan na kumla n pru mat. Shana akyu hpyi nga yang mung i, tang pyaw shalai he rai mat sai law, lang lang yak ai i. Anhte kanu kawa ni kum Korea zatlan toi kaw kun bai, dai kaw bai sham mat ai jang gaw, o ma ni yup ten gaw bai du wa, tinang na mut n kam pyet jang gaw i, kai kai kyu na kan hti la ga nga di na i, amying shaprai. Nya wu pyu se hka, ngu i, shana nawku daw jau ai aten ni ngu hpe, dai ni na Hkristan family ni law law hta i mat wa ai. Lai sai kalang na mungga kaw ngai tsun ai, 1980s hkan na family nucleus ngu na tsun wa aten hta i, sha 9 langai mi kaw sha, Karai Kasang a chyeju jawm shakawn nna, rau dum dum hte hte jawm sha lu ai sha 9 ni a na symbol dai ni n nga sai da. Chyoi pra ai Chyum laika buk hpai, mahkawn mangoi buk hpai nna, nawku htingnu de ma ni a lata dun nna sa ai family ngu ai a na sumla ni ya dai ni na mungkan hta grai yawm mat wa i. Grai hkrat sum mat wa. Ndai lam ni, ya nang gaw shakawn kungdawn sha hta, Yehowa Karai Kasang gaw Mawshe hpe shi rai n wun doi wa ten hta e, Gasti mungdan de shang nna, mungdan wa gaw gap nna, Israela amyu sha ni hpe nanhte shingdi mu law. Ma ndai ni a na prat hkrun lam, ndai mung ndai ga hta e ginlut mat ai rai yang, hpa majaw shanhte shang madu na mungdan kaw gaw, Hkanan amyu ni nga, Amori amyu ni nga, Moba amyu ni naw nga shi ai. Kaga Hiti law, hpa law, nya law nga, dai ni na Amerika mungdan hpa li, Hkanan mung she nga timung, Hkanan amyu sha ni chyu nga n rai nga. Dai gaw gaw ngu sumla naw ai ni law ai, Bala nawku htung, Bala gaw dai ten na kashu kasha pa naw sat nawng ai mabyin masa du hkra re galaw, aprat na re ai. Tang pyaw shalai ngu, degree htum hkra na tang pyaw shalai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, ding re hta e wa pra na Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang matsun dat ai gaw, nanhte nu wa ni e, nanhte nan nan mung Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte, kraw lawang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte tsawra ai ngu ai kumla hpe nanhte shapraw mu. Dai ga hpe nanhte a kashu kasha ni hpe sharin achyin ngu gaw, နေ့စဉ်နဲ့အမျှ လုပ်ဆောင်ရမည့် သင်ကြားပို့ချခြင်းအသက်တာ ndai hpe e sharin ya nga re ai. Aya gaw, hpa baw hpe sharin na, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hpe foundation tawn da nna, mungkan a na alik laika ni law law hpe e second step hku na anhte sharin ra wa na re ai. Kanawn mazum masa lam, akyang lailen hte seng ai lam ni hpe e anhte sharin sa wa ra na re ai. Dai hpe anhte gara hku sharin na re ta? By words. Anhte a na n-gup aga hte anhte sharin ra na re ai. Tatut, action. Karai Kasang hpe grai tsawra ga ngu nna tsun na dai, anhte kanu kawa ni nan nan pa naw i, kalang lang, Karai Kasang hpe n htung n hka shatai kumla anhte kalang lang nau n shapraw ai gaw, ya ang di na le i, ya anhte nawku htingnu de sa shaloi, anhte buhum palawng loi shagreng ga law, nu wa ni e, kalang lang ngai yu i, nang tingnyang de lung wa na hkyen tim pa naw i, sport shirt zawn re ni hte lung wa zawn re ni, mabyin masa lam ni pru wa i ngu mi gaw, how reverence we are, Karai Kasang a man hta anhte n htung hka gade shatai. Mai byin ai ram kawk pen necktie shaja, shaja ngu, shakya na matu n re lu. Aw, ngai hpung sara wa, nye a na hpung masha ni a man hta, ngai rai n kai rai na, ngai hpun dan rai jang gaw, i, rai n kai rai wa na re ai. E, ngu mi gaw, something small example hpe tsun ai le, i, anhte Karai Kasang hpe gade ram n htung n hka tai, hkungga la ra ai. Akyu hpyi nga ten hta e, anhte atsawm sha rai na, akyu hpyi ai kumla hpe anhte shapraw ai. Kumla shapraw sha n rai le, myit masin a na jam na, tatut gaw anhte kra nga gaw, ndai lam ni hpe anhte galaw. Asak hkrung kyang lai, lifestyle. Dai ni anhte dum nta ni hta e shara la nga ni gaw, Satan hte seng ai ni law nga i, shing n-eng Karai hte seng ai law ai i? Moi ya kalang na mungga gaw ngai naw bang byin ai i? Shani shanang na malu masha hpe anhte sha nga ai sha 9 hta e, wenyi hte seng ai lusha ngu ai, mungga hte seng ai laika buk ngai ba n taw yang gaw hkai, dai gaw n jaw wa na tai nga le, daily bread zawn re i ngu mi gaw, something, lifestyle hta e, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai lam hpe e, gara hku shakra nga ga ta? Dai lam hte seng na, anhte kashu kasha ni hpe anhte sharin sa wa ra na re ai. Masum hta e, sharai shading ai lam hpe e, anhte galaw ra na re ai. Hpilipi hpung masha ni hpe e, kasa Pawlu shadum ai aten hta kaning nga ta nga yang, hpunau ni e, hpa tengman ai lam rai timung, hpa htap htuk re ai lam rai timung, hpa dinghpring ai lam rai timung, hpa san seng ai lam rai timung, hpa sharawng awng ai lam rai timung, hpa sha-a chyoi hpa lam rai timung, arawng re ai lam lama ma, shakawn kungdawn re ai lam lama ma rai nga yang gaw, dai lam hte hpe myit hta ada yu nga mu. နှလုံးသွင်းမည်အကြောင်း nga i, Myen Chyum laika hta gaw. Dai gaw tengman ai lam lawm ai, htap htuk ai lam lawm ai, dinghpring ai lam lawm ai, san seng ai lam lawm ai, sharawng awng ai lam lawm ai, shagrau sha-a ai lam lawm ai, arawng pru ai lam da, shuk shanuk rai na i, shayuk shahten ai lam n re, arawng rawng ai lam lama, shakawn kungdawn ging ai lam re ai lam lama ma, dai hpe myit hta ada nga let, စိတ်နှလုံးသွင်းမည်အကြောင်း Myen Chyum laika gaw, ndai lam hpe shatawng shada nga na matu, shading sharai ai ngu ai lam hpe, shani shadang na singawm sa lam hpe anhte galaw. Law law lang na anhte a na ra rawng gawng kya, numshe shang mat ai gaw, chye ninglen galaw mabyin masa lam law law nga. Anhte kashu kasha ni mung naw rai na re ai, chye timung kalang lang, mi tsun ai peer pressure lam ni amyu myu a majaw, lam n gyeng mat ai ahkying aten ni nga ai. Dai ten hta anhte sharai na kanu kawa ni gaw lit nga lu, tsawra ai nu wa ni nambat masu sharai na. Sharai ai ngu gaw, n gyeng wa ai prat hkrun lam hpe shading na matu re lu, shading na matu re. Dai ni na anhte a na mungkan hta e, tinang a na kashu kasha ni akyang n tsawm wa ahkying aten hta e, kanu kawa ni law law gaw, shi le dai hku she re gaw, nga di na anhte hkam mana sha kaw mabyin masa lam ni law law nga re lu. Sharai na gaw galaw singga lu yaw. E, dai hku wa rai lu e, sara e, gara hku sharin na pa na n chye mat sai nga di na excuses galaw wa i. Manang ni shadum jang, anhte kashu kanu kawa ni e, grai pawt wa lu, grai pawt wa, grai pawt. Anhte nta kaw e, byin ai mabyin langai nga, anhte jinghku kaw rai nga le i. Asak 15, 16 ning rai wa ahkying aten hta da, kashu kasha ni grai n gyeng ai de i du wa. Manang ni sa shadum jang, kanu gaw grai kajet wa da. Nye kasha hpe shing ning nga na tsun ya, shanhte kasha gaw n rai na zawn zawn nga na, sa shadum jang she, i, aw, မင်းဆီမှာလည်း ဒီလို မလာပါစေနဲ့ ngu na nhtang de jaw, kadai wa sa shadum kwi na law, i, kadai wa sa shadum kwi na. Dai majaw, sharai shading ai ngu ai prat hkrun lam langai hpe e, anhte n galaw hkrup dat dai rai yang gaw, tsawra ai nu wa ni e, n gyeng ai prat hkrun lam ngu hte e, kalang bai e, kalang lang anhte byin chye le, freeway ntsa hkan ni anhte mawdaw gawt re ten hta e, exit langai mi la shut kau dat dai n rai. Ani zung exit gaw anhte bai nhtang yang hkrun lam ndai loi kadun ai. Nang dai n gyeng taw hpe matut na, numshe n re de shang mat sa hpe matut na nang shanang di sa dat yu. Ngai shadu yang, nang na destination de gara hku ma n du wa na re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte kashu kasha ni a prat hkrun lam mung dai re, law la ai mungkan na Satan na agung alau lam hta e n shut chye ai masha mungkan gaw n nga lo, n nga. Dai ni nang ngai anhte hkrum kadup nga shani shanang na singawm sa lam hta law law lang anhte myit bai bai nhtang la ra re, nhtang la ra re. Dum hprang wa ahkying aten hta lau sharai kau dat jang, ding ai lam de bai du wa. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte kashu kasha ni hpe n tsawra kadai n nga i? Anhte gaw sharai na malai, shalawn kau dat chye mabyin masa. Shalawn kau dat dai a nhkan e, shanhte a na prat hpe jahtum hta shayak kau dat dai maga de, anhte gale wa na matu grai hkrit ra re. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw, anhte kashu kasha ni hta kachyi mi kap wa ai, manu ai akyang lama ma dawng wa aten hta, dai hpe sharai kau na gaw, nang ngai anhte kanu kawa ni a na lit re ai. Manang ni shadum ai ten hta anhte n shalu ga, n shalu ga. Dai gaw nang ngai anhte hpe tsawra nna, e, tau chye kau dat ai pa naw, chyeju wa rai sai law, ngu na, grai chyeju kaba yaw, ning e, grai chyeju kaba law hkau e, ngu hku na. Dai ni anhte IKBC jahtam gaw, e, htinggaw 50 jan she nga ai gaw, Myen hku tsun nga gaw, ne ne ne, chye chye wai. An la gaw myit da i, an ya kashu kasha ni mung kaba magang sa re ai majaw, nanhte na nang mazi mazaw ni yawng an na lit hku na pyi naw sawn la i, dai majaw shakut gaw shakut nga ga. Shadum na re, hkum shalu mu. Sharai na re, anhte hpe hkum shayawn mu. Nambat mali hta gaw, shagrau sha-a chye na matu grai na ahkyak ai law. Shagrau sha-a chye na matu grai ahkyak ai. Anhte Wunpawng hpan gaw, masha shatan ga nga yang gaw, kwa, ngai shadu a the fastest speed gaw alin re ai da. Ngai shadu a Wunpawng ni na masha shatan speed gaw alin na speed hta ba gau lawan ai zawn hte re. Grai lawan ai i. Atsawm n jep yu sha rai na, marai langai ngai a na mabyin hpe tsun ga nga moi nye nu tsun, wa chyen she kap kap rai na chye tsun ai re da. Grai chye tsun ai. Rai timung, shagrau de bai rawt lanyan nyan ai gaw, nu we, ရွှေရုံလေးနဲ့ ရွှေလိပ်ကလေးရဲ့ ဒါ အပြေးပြိုင်ပုံပြင် ကော နာ အနည်းဆုံး လိပ် hta pa grau lanyan ai re, anhte ni. Grai lanyan ai. Marai langai ngai na mai kaja lam hpe tsa, nang hte ding she nga taw, dai wa me gaw shing kaning she re law nga, shakawn ai ga hta e, grau na, shayawm ai ga bai sa tsun bang gaw i, mabyi masa lam ni dai. Anhte kashu kasha ni hpe shalat jahpat ai kaw mung, dai re law, nu wa ni e, dai re law. Ma ni mai kaja lam langai ngai hpe e galaw dat ai ahkying aten hta e, anhte dai hpe shakawn shagrau na matu grai lanyan gaw. Mi ya di nang, Hpilipi hpung masha ni hpe kasa Pawlu shadum ai lam hta dai re ai. Shagrau sha-a ai lam hpe e myit hta shatawng tawn da di na ta, rai timung, n re ai hpe hkum sa tsun, n re ai hpe hkum sa tsun. Dai re ai majaw, anhte na sanggawm sa lam hta praise ngu ai gade daram ahkyak ai ngu ai hpe hpaji ninghkring ni, psychologist ni kaning nga ta nga yang, you are showing your child how to think and talk positively about theirself ta. Na a kashu kasha ni hpe e, shanhte a na prat hkrum na positive thinking, positive talk, positive action hpe galaw wa na matu, ndai gaw force kaba langai mi re ai ta. Praise nurture your child's confidence and sense of self nga i. Shakawn shagrau ai ngu ai ndai gaw, na a kashu kasha ni a na kam myit le i, ga shawn i kalang lang anhte sport hkan e anhte sa kasup ai ten hta e, shanhte a na shadawn shadang gaw, shanhte a atsam de shanhte htum hkra shakut ai she re ai. Rai timung, shakawn dat ai ten hta, nu kasha, wa kasha, ndai shara gaw le nang grai gut ai yaw, ka wa pyi yaw mau mat ai. Dai hta e nang le, ndai hku na lama bai lu galaw dat ai rai yang gaw, ngu mi gaw, shakawn shagrau hte kapyawn nna, shanhte hpe e hpaji jaw ai, sharai shading ai hte kapyawn dat ai aten hta e, n-gun la hpa. Nang dai kaw le dai hku galaw kau dat ra rai nga le, ka anya anya ai wa i nga dat ai hte gaw, na kasha na shakut shaja amyu myu, tung ya na npu de buklak hkak ai sa. Dai majaw, English masha ni nang gaw psychologist ni tsun taw nga gaw, praise nurtures your child's confidence and sense of self. Shi kadai rai nga ngu hte e, shi a na kam myit dai hta mahta na, kalang lang shanhte myit kaji ai. Ngai pa naw ndai pyi n lu galaw, ora shi gaw grai chye she re ai gaw nga, nu sha n ra ai. You are who you are she re ai. Dai rai majaw, matut na, nang matut na shakut u. Dai lu shakut na matu, nu kasha gaw lusha ni law law sha ra ai. Shana atsawm na jaw jaw yup yang hkai, nang n-gun ja wa, nang gat jang wa na rai nga, gat jang wa jang she nang gara hku rai nga, dai gaw sport hpe ngai tsun ai ga le i. Dai hte maren sha laili laika hpe tsun wa ai ten hta kalang lang, anhte gaw i, si lu wa ai hpe gaw anhte agyi kajet ai lu. I subject langai lawm ai hpe rai jang gaw, anhte n shagrau lu. Taw ma shagu gaw all round all subject hpe gara hku chye na ma? N mai byin ai gaw, tsawra ai nu wa ni, langai hte langai ma n bung hkat ai, dai majaw shi hkan mai ai lam hta e byin tai wa result hpe e, nang ngai anhte shagrau na n mai malap ta lu, n mai malap ta. Dai shagrau hte kapyawn nna, nang ngai anhte a na sharai ai lam hpe gumhpawn dat ai rai yang, ma langai mi a na prat hkrun lam hta e grau nna mai kaja lam ni byin tai wa na re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte hpe jaw tawn da kashu kasha ni a na prat hkrun lam, Karai Kasang jaw da re ai majaw, manu dan la ai. Shanhte a na prat hkrun lam hpe shareng jahpu ga, jahpu shareng ga. Grau na mai kaja hte na tsawm htap galu kaba na myu a arawng mung a gintawng, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan lu na matu gaw, shanhte a na prat hkrun lam hta e ra nga ai mungga hpe sharin ga, chye chyang mai ai hpaji ni hpe sharin ga, mungkan hta nga pra masa lailen lam ni hpe e sharin ya ga. Tsawm htap galu kaba wa ai prat hkrun lam aten hta e, ra rawng gawng kya lam ni nga pru wa aten hta, shanhte hpe sharai shading na matu, anhte n lanyan ga. Awng dang wa ai, kaji kajaw sha mi rai timung, shagrau na malap ai hta rai nna, grau na awng dang ai lahkam de du wa lu na matu gaw, anhte nlang hte a na sanggawm sa lam hta e, shanhte hpe shagrau sha-a ai ngu ai ga si hpe tut nzim anhte tsun nga ra na re ai. Myu a arawng mung a gintawng, kashu kasha, Yehowa Karai Kasang hpung shingkang ni hpe, shadan shadawng ai ni hpe, anhte myit mada nga ga ai. Nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta chyawm gaw, dai Yehowa hpe myit masin mahkra hte tsawra ga, n-gun lagaw mahkra hte tsawra ga. Anhte a na machye machyang lam ni mahkra hte tsawra ai ngu hpe, anhte a sanggawm sa lam dinghku ni, nawku hpung ni a sanggawm sa lam hta shaprut nna, Yehowa Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai, myu a arawng mung a gintawng prat ban ni hpe anhte gaw gap sa wa ga. Lahkring mahkawn langai hkawn na re, nang hkrai n mai galaw nga ai ma ni hpe Yesu hpang de sa wa shangun ga law.